Wëllkomm am Iechternacher Kolleg. Normalerweis hätte mer iech elo live empfaangen, fir mat iech en direct ze schwätzen, op är Froen ze äntwerten. Awer leider Gottes geet dat momentan net an dofir hu mer eis iwwerluecht, eng virtuell Porte ouverte ze organiséieren. An op dës Aart a Weis fannt der hoffentlech alleguerten déi Informatiounen, déi der braucht. Wann der eist Gebai elo kuckt, Ech mengen, do gëtt et keng aner Méiglechkeet fir ze soen, et ass dat schéinste Gebai am Land an wäit doriwwer eraus an der Grande Région. Eng wonnerschéi Fassad, charmant Raimlechkeeten, vill Gréngflächen, de Gaart vun der Orangerie, d'Proximitéit zum Parc municipal, dat alles vermëttelt eng gewësse Rou, straalt e gewëssene Charme, eng Sérénitéit aus. Wéi huet de berühmten Ancien enker geschriwwen, De vieilles murailles pénétrées d'histoire, des lieux méditatifs, hei kann een dreemen, sech bësse goe loossen. An op déi Aart a Weis hu schonn zënter 1841 Generatioune vu Schüler eis Schoul erlieft an och appréciéiert. Tradition oblige, qualité oblige également. Mir si frou a stolz, dass mir hei am Haus ronn 140 engagéiert a chevronnéiert Enseignanten hunn, déi eis Schüler betreien an och permanent op nei pädagogesch Weeër ginn. Mir hunn innovativ Projete lancéiert an déi ginn och Joer fir Joer à jour gesat, fir eise Schüler déi bescht Méiglechkeete, Chancen ze bidden. An dat weist sech erëm all Joer bei de Resultater vum Premièresexamen. Do maa mer regelméisseg e bessere Score wéi d'Moyenne nationale, op d'mannst 85 Prozent Réussite directe, an dat geet op verschiddene Sektioune bis zu 100 Prozent Réussite. Qualité oblige, dat betrëfft och den Equipement vun eiser Schoul. Mir sinn eis bewosst, dass mat eisem charmante Kader kee Sall wéi deen aneren ass. Eis Säll sinn net uniform, Mee se sinn awer ganz modern équipéiert. Mir hunn alles, wat een esou brauch, vum normale Computer iwwert de Beamer bis hin zu de Laptoppen an och den interaktiven Tafelen. A wat enorm wichteg ass, mir hunn zënter Joren ugefaang, eise Schüler op der Septième alleguerten en iPad auszedeelen. Dee kréie se géint eng kleng Kautioun, 50 Euro pro Joer, zur Verfügung gestallt. An dat huet sech momentan ganz nëtzlech erwisen an der Kris, wou een huet missten op den Enseignement à distance zeréckgräifen. Do ass et scho flott, wann d'Kanner doheem alleguerten en iPad hunn, fir kënne mat hirem Enseignant an direktem Kontakt ze stoen. Kommunikatioun um digitale Wee ass eppes enorm Wichteges an ech mengen behaapten ze kënnen, dass mir do e gewëssene Virsprong haten a mir hunn och wëlles, dee Joer fir Joer elo weider auszebauen. Voilà, ech hoffen, dass Dir mat eiser virtueller Porte ouverte elo alleguerten déi Informatioune fannt, déi Der braucht. Sollt dat net de Fall sinn, dann zéckt net, fir laanscht ze kommen. Natierlech wär et net schlecht, wann Der gift e Rendez-vous froen. Mir suergen dann dofir, dass all Sécherheetsmoossname garantéiert ginn. Da kënne mer direkt mat Iech schwätzen, Är Froe beäntwerten an ech freeë mech op Äre Besuch.